Республикӑри Вӗренӳ министерствипе Вӗренӳ институчӗ Чӑваш Енри вырӑс шкулӗсен пуҫламӑш класӗсенче чӑвашла вӗрентмелли кӗнеке хатӗрлесе ҫитернӗ. Унпа кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар ачисем пӗлӳ илме тытӑнӗҫ. Ҫӗнӗ меслетпе усӑ курса ҫырнӑ программа авторӗсем кӗнекене пахалама ашшӗ-амӑшӗсемпе, ачасемпе тата журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Лукшин пӗлтернӗ тӑрӑх, Просвещение издательствӑн ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Автор ушкӑнӗнче Александр Блинова чи тӗппи темелле. Чӗлхе фестивалӗсем ирттерсе Хавал уйлӑхра тӗрлӗ ӳсӗмрисене чӑвашла ансаттӑн вӗрентсе пуян опыт илнӗ полиглот пуҫарнипе унчченех чи пӗчӗккисем валли нумай ӳкерчӗклӗ, илӗртӳллӗ калаҫуллӑ вӑйлӑ кӗнеке тухнӑччӗ. 2016 ҫулта Калаха ятли хӑш-пӗр хула шкулӗсене ҫитнӗ. Вӑл тахҫанах ачасене вӗрентмелли лайӑх, кӑсӑклӑ кӗнеке кӑларасшӑн пулнӑ. Вӑл халь нумай чӗлхе пӗлнӗ май, нумай ҫӗршывра пулнӑ май ытти халӑхсем хӑйсен тӑван чӗлхене юратни, вӗсем ӑна вӗрентни питӗ кӑсӑклантарнӑ. Эпир мӗншӗн хамӑра хамӑр ачасене валли, чӑваш ачисене валли ҫавӑн пек интереслӗ кӗнеке кӑлараймастпӑр-ха. Вара вӑл чӑнах та первопроходец темелле чӑвашла каласассӑн пӗрремӗш утӑмсем тӑваканӗ вуннӑмӗш шкулта вӗренекен вӗрентекенсен ушкӑнӗ тата Саша Блинов пулнӑ. София Порфирьева Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренет. Ӑна кӗнеке пур енчен те кӑмӑла кайнӑ. Хаваслӑ ӳкерчӗкӗсем те, калавӗсем те, юррисем те, тупмалли юмахӗсем те. Хӗрӗ савӑнса вӗренни ашшӗ-амӑшне те телейлӗлетет. Ҫитменнине ку шкулта чӑваш чӗлхипе литературине авторсенчен пӗри Алина Егорова вӗрентет. Урокра юрлатпӑр, вулатпӑр, ҫыратпӑр. Пирӗн ӗнтӗ килте тӗп чӗлхе чӑваш чӗлхи. Шкула кайма пуҫласассӑн ман ача шкул программинче чӑваш чӗлхи урокӗсем пурри, паллах ӗнтӗ, пире савӑнтарчӗ ашшӗ-амӑшӗсене. Вара ӗнтӗ ман ача ачаранах халь кӑшт пӑлханать-ши пулин те, чӑвашла калаҫма пӗлнишӗн йывӑрлӑх сиксе тухмӗ пулӗ тесе шутларӑм ӗнтӗ. Ача шкултан килсессӗн ыйтсассӑн, София, сана мӗнлерех уроксем ытларах килӗшеҫҫӗ тесен, вӑл мана ытларах чӑваш чӗлхи урокӗсем килӗшеҫҫӗ тет. Ку, паллах, савӑнтарать. Тӑхӑрпайран тӑракан учебника ача хӑй ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке пекех йышӑнать. Вӑл ун тӑрӑх ҫемйи, шкулӗ, тӑван енӗ ҫинчен чӑвашла каласа пама хӑнӑхать. Шупашкар урамӗсемпе е Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳресе пӗлӗвне тӗрӗслемелли ыйтусене хуравласа, выляса тенӗ пекех чӗлхине уҫать. Ӳкерчӗксем пирӗн ачасен кулленхи пурнӑҫӗнчен, комикссенче сӑнарланнӑ ӗҫ-пуҫ пурте палласа илекен вырӑнсенче пулса иртет. Пӗчӗккисемшӗн ҫакӑ та кӑсӑклӑ. Ҫӗнӗ сӑмахсен пӗлтерӗшӗсене ӗнтӗ эпир ӳкерчӗксемпе усӑ курса паллаштаратпӑр. Ӳкерчӗксемпе, жестсемпе, алӑ хусканӑвӗпе, мимикӑпа, пантомимикӑпа, пурӑпа доска ҫинче те ӳкерсе кӑтартатпӑр. Ун пек те ӑнланмасан вара чӑвашла, вырӑсла словарьте тупма пултараҫ сӑмахсен пӗлтерӗшӗсене. Вӗсене кӗнеке вӗҫне кӗртнӗ. Александр Степанов хула шкулӗнче 2017-мӗш ҫултанпа чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентет. Унчченхи учебниксем те паха пулин те вӑл тӳрех ҫак ҫӗнӗ программӑна суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа унӑн тухӑҫлӑхӗ пирки ҫирӗплетсех калама пултарать. Кулленхи хутшӑнура шкулта, урамра, транспортра, лавккара ялан усӑ куракан сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене кӑсӑклӑ пуплевре асра хӑварассине, выляса-юрласа пӗлӗве ҫирӗплетессине Раҫҫей шайӗнчи учительсен ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ педагог питӗ ырлать. Ахальтен мар вӑл ӗҫлекен хӗрӗхмӗш шкулта 1200 ачаран пин те ҫӗрӗшӗ чӑваш чӗлхи суйласа илнӗ. Грамматикӑна пӗлни мар, словарьпеле кӑна усӑ курса текстсене куҫарни вӑл тӗпре мар, чӑвашла калаҫма пӗлни вӑл чи кирли. Мӗншӗн тесессӗн калаҫсассӑн кӑна эсӗ хӑвӑн ачуна чӑвашла калаҫма вӗрентейретӗн. Ку чи кирли. Тепӗр ӑрӑва эсӗ чӗлхене пама пултаратӑн. Ҫакӑ вӑл чи кирлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ытларах куҫса килнӗ тӗрлӗ халӑх ачисем пулас. Вӗрентекенсем каланӑ тӑрӑх, пирӗн килте чӑвашла пӗлекен ҫук тесе чылайӑшӗ малтанласа вырӑс чӗлхине суйласа илеҫҫӗ. Аппӑшӗ-пиччӗшӗ ку программӑна килӗштернипе пӗрремӗш класа килекен шӑллӗ-йӑмӑкӗ чӑвашла вӗренесшӗн пулни палӑрнӑ. Вырӑс чӗлхиллӗ шкулсенче пысӑк улшӑнусем пуласса кӗтетпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ҫак паян вӗренӳ кӗнекине пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн содержанийӗнчен вӗренӳ кӗнеки питӗ ансат. Пирӗн вит-ха ытларах тӑван чӑваш чӗлхине чӑваш ачисем суйласа илеҫҫӗ. Камӑн ашшӗ-амӑшӗ чӑваш. Ҫак кӗнеке вара вырӑс ашшӗ-амӑшӗсене пысӑк пулӑшу парӗ тетпӗр. Вӗсем чӑваш чӗлхине суйласа илӗҫ тетпӗр. Хӑш чӗлхене суйласа илессине ашшӗ-амӑшӗ татса панине кура пирӗншӗн те вӗсен шухӑшне пӗлме пуринчен ытла интереслӗ пулчӗ. Ҫӗнӗ сӑмахсем кӗртсе пынӑ майӑн ҫав сӑмахсене вулама та пулать, итлеме те пулать. Итлесе хыҫҫӑн калама пулать ҫав сӑмахсене. Мӗнле вуламалла, ударени ӑҫта ӳкет ҫавна питӗ килӗшрӗ. Сӑмахсене вуланӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетсе хӑварма, асра хӑварма, диалогра выляма пулать. Вӑл кӗнекепе, ман шутпа, килте те вӗренме пулать. Интернета кӗрсе кайсассӑн та итлеме те пулать, вулама та пулать. Мана питӗ килӗшрӗ ку кӗнеке. Вӗренӳ институчӗн ректорӗ Юрий Исаев учебника алла тытсан ачан тӗлӗнтермӗш тӗнчине лекмелле. Ку кӗнекере тӗлӗнтермӗш тӗнче чӗлхе хӑй терӗ. Раҫҫей реестрне кӗртсен Унпа ҫӗршывӑн ытти кӗтесӗсенчи шкулсенче те вӗренме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.